Абон у Уӕрӕсейы федералон зылдты гуырӕнбон. 19 азы размӕ Уӕрӕсейы фӕзынд авд ног куырды. Президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ 13 майы дыууӕ минӕм азӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы ис централон, цӕгат-ныгуылӕн, приволжаг, уралаг, сыбираг, даргъскӕсӕйнаг ӕмӕ хуссар федералон зылдты. Фӕстӕдӕр фараст 19 январы 2010 азы Хуссайраг зылд акодтой дыууӕ дихы. Равзӕрдысты Хуссайраг ӕмӕ Цӕгат-Кавказаг федералон зылдты. 2014 азы мартъийы мӕй та ма сыл бафтыд Хъырымы федералон зылд. Ис дзы дыууӕ субъекты – Хъырым ӕмӕ федералон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы горӕт Севастополь. 2016 азы Хъырымы федералон зылд ссис Хуссар федералон зылды хай. 2018 азы та Буряти ӕмӕ Фӕсбайкалы край Сыбираг федералон зылдӕй бахаудысты Дард Скӕсӕйнагмӕ. Алы зылды дӕр кусы ӕххӕстбарджын минӕвӕртты институт. Уый хъуамӕ йӕ цӕст дара федералон хицаудзинады органты архайдмӕ. Федералон зылдты сӕйраг хӕс у паддзахады ӕмӕ регионты хицауады куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕххӕстбарджын минӕвар кусы Уӕрӕсейы президенты администрацийы. Йӕ хӕс у, йӕ бӕрны цы регионтӕ ис, уыдоны президенты конституцион бартӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдты ӕххӕстдзинадмӕ. Снысан ӕмӕ йӕ йӕ бынатӕй сисыны бар ис ӕрмӕстдӕр президентӕн. Ӕххӕстбарджын минӕвар бӕлвырдӕй радзуры президентӕн регионы хъуыддӕгты уавӕры тыххӕй. Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты ӕххӕстбарджын минӕвар ныртӕккӕ у Александр Матовников. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг федералон инспекторы бартӕ радтой Келехсаты Владимирӕн. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй фылдӕр республикӕтӕ иу зылды дӕр нӕй.